Non ke MLA avedetlo ke di, as on today. Hala election ka-declare arni pensi MLA avedetlo ke di. Non ke opposition ave pulote ahoklo, nelitum aphan nangka-oppose atum ke avedet. APHLC lapen la India Alliance atum aphan nangka-oppose atum abang avedetlo non ke. BJP atum ta avedetlo ke non ke. La apotsi alangli kaningjelo rokom. Lapen alangli ningjelo, nangliphan pusi J I Kathar ke Karbi Anglong arat ariso ejang aphan kapachibhong mate kaprotest kapachesongsi kethekchot. Ahok atovar pini lason sakori doctor engineer kapamanji aphan tovar kethan thekthe pusi pu. Neli Himanta Biswa Sarma abang ke doctor engineer kapamanji aphansi keklem pusi pu. Oh, lake neli ke alun ta lun thu-etlo. Lo charli seletri okanghon pu. Yes. Lapusi nelitum ke kapethekji akam ke klemver khangjanglo. Neli men pi apotsi neli J I Kathar IAS retired pu. Pi che chetok ven hala IAS retired pu. Monit atum pap aphan aning kirung ra hala IAS kapi, alanglitum aphan kapeklemji aphansi neli keto keklem ke ante la. Lalo, lasi, la alangli ke netum kapachechoklok pu di. APHLC atum natlo kachechok. Ha? Nelitum hile batai si bak otlo ma. Ot-e. Seta tu, la Himanta Biswa Sarma ke ahok lone, ahok he lone lason kaprek. Seta alangli ke hile otsi monit aphan aplo puta alam do lake. Alam. A-case. Lapen alangli pulo, non aphong MLA election ahut ke all Assam along 95 plus a-seat ke BJP atumsi hailapji pu. Laso alam pulo tangte Karbi Anglong ke BJP si hailappo. Si nangli pisi puji? Lake Chief Minister alangli ke Karbi atum pu ade angsi thap thor apot lasi kaningje aling ningjelo lake. Baseless. Baseless lake. Lapen Karbi Anglong along kopi apotsi Assam Chief Minister vang aratlo nangli pisi puji? Alangli ke ladak ATM pu, dak pen loksi poisa kachonghupon titi. La ilitum Tuliram Ronghang ke lake asabi chotlo alangli abang ke. Kangpudun he. Kangkir abang ta kali lata. Kangpudun asabi chotlo alangli ke. Dak poisa longponverji apot lasi alangli la dak laso council along BJP cherai rete alangli poisa longledet pu kaphere si alangli dak vangver titi. Athema alangli ke asopo lok, asopo anta 21 companies pu bodi alangli kedo. Asopo ta. Lapen apiso abang ta ha international school ta ho pipi lone keklem bodi. Lapen ha Ruthe Anglong ta 1000 bighas longle nangcherai bodi alangli ke. Alangli ke plangpik ke di, alangli ke kecholok henlo, alangli ke keklem abang ta kali. Neli chinilo alangliphan abang ke nelitum ingni rapchom titi aphrang ke. Karbi Anglong along Tuliram Ronghang camping arni vang kedam helicopter petlok si kangjar, laso thak nangli pisi puji? Alangli helicopter pensi kangjar. Anta hala election affidavit along chipi ke alangli 13 crores anat bodi poisa kelong. Alangli poisa 13 crores anat pu kedo. Ante pusi la ke, la arnisi kasolai, helicopter kasolai ko-anlo, lakh ko-anlo kedamji. Lakh throk bak damji pu arnisi loksi. Ante pusi ke-unlo la. Kachonghu apoisa loklo alangli. Ne chonghu-o pu chepaklanglo non election ahut. La helicopter pen. Alangli ke Tuliram Ronghang ke. La ti ne chonghupik si nangtum rat atum poisa an ne cholap apotsi jo ne ke pu kachepaklanglo alangli. Lake rat atum an chini nangpo. Helicopter thekloklo ten chini nangpo. Kachonghu kangjar jo ho pusi pu nangpo.